Awas. Kenapa nih? Pasti double kill. Awas jatuh nanti bang. Kan aku udah kata. Atas 50 plus baju akad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semua, selamat datang di Reak Santuy. Di sini kita akan menonton video lucu bersama-sama biar harimu makin ceria. Oke guys, langsung saja. Jangan lupa kalian like, komen, dan subscribe video ini ya. Let's go. Kakek kura-kura. Asik. Wih. Wih, mantap. Dragon Ball kakek kura-kura itu ya. Tapi ini kakek kura-kura real. Apa nih? Kenapa nih? Oh, dukun versi Thailand ini guys. Oh ini. Ini gua.อยากให้ล่าเริงบ้าง Hah? คราวนี้ตั้งใจลูกนะสมมาละกะเตสมมาละกะโตสมมาละกะเตสมมาละกะโตโอ้ยพรุ่งนี้บ่าย 3อ่ะมึงมีงานใหญ่ Anu ini, kalau nggak salah nih pemain ombak itu temennya siapa? Temennya Ting itu siapa namanya? Lupa saya. Apa nih? Matanya juga mau minum guys. Bang sakit. Kenapa nih? Kasihan abangnya ini. Bantuin. Awas. Kenapa nih? Pasti double kill. Sakitnya nyut. Sak jual mahal nih, sak jual mahal. Aduh, Neng. Tengok lah bang. Abang di sini. Oke, kuda. Crash. Kudanya crash, guys. Terlalu mendalam ini. Terlalu mendalam ya, guys. Ya, sini ya. Oke, kenapa nih? Curi mangga kau nih. Kau curi mangga ke? Oh enggak nih, orang mau makan mangga nih guys. Awas jatuh nanti bang. Kan aku udah kata nanti jatuh. Jatuh kan? semua terserah padamu. Senyumannya bikin tertarik. Godain aku dong bang, katanya. Cantik nih, lagi cantik nih.
Aku lagi cantik nih bang, godain dong. Ada apa lagi di rumah sendirian? Oke. Tag dapa guys, tag gak dapa langsung guys. POP minta make up harga 150 plus baju akad. Wih, ada yang minat 150 plus baju akad. Oke, mungkin itu dulu videonya ya guys ya. Semoga membuat kita semakin semangat ya melihat video lucu. Ketawa boleh, tapi jangan lupa sholat. Yang belum sholat, sholat dulu biar hidupnya makin barokah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.